Un bon dia, un felis djadomingo na kada uno di nos awe mehinta. Ku Señor Dios bendishoná bo i duna bo un bon siman awe den nomber di Cristo Jesus. Boso ku ta skucha nos tambe via di retnan sosial, bon bini na e momento di Ministerio Ora di Poder. Ku Señor Dios bendishoná boso tambe una parti ku bo ta skuchando awe mehinta. Mi ke kompartí ku boso Salmo 121. Mi ta alsa mi bista na e serunan. Di unda mi yudansa lo bini? Mi yudansa ta bini di Dios, Señor ku a traha shelu i tera. E ta warda bo pianan pa bo un slip. Bo wardador, e no ta kabishá. No, e wardador di Israel lo no kabishá ni drumi. Señor ta bo wardador. Señor ta bo sombra na bo lado. Den dia solo no lo Lo no molestia bo, ni luna den oranan di anochi. Señor ta warda bo di tur malu, sí, e ta spar bo bida. E ta warda bo entrada i salida for di awor i den tur eternidat. Amèn. Amèn. Nos Dios ta bon. Ki Dios nos ta sirbi. I nos ta bin pa alab'é i ador'é. Amèn. Nos ta ban lanta para. Nos ta ban pidi su presensia meimei hinta meimei di nos. O nos Dios, nos Tata, nos ta bini na e momentonan aki den bo presencia, o Señor. Nos ta pidi bo, o Señor, pa bo sacia nos setnan, o Señor. Sacia, o Señor, loke ku tin den nos kurasonnan, o Señor. Yena nos ku bo alegria, yena nos ku bo pas, bo amor. O Señor, nos ta pidi un bendishon speshal riba nos awe, o Señor Jesus. Drama bo bendishon riba nos, nos mester di bo, Señor. I nos ta pidi bo, Spiritu Santu, pa move den e lugar aki, toka kurasonnan, transformá bidanan, o Señor Jesus. I laga ku ora nos por sali for djaki, nos por sali hendenan nobo, hendenan ku ta kana den viktoria pa semper, o Señor. Nos ta pidi den nòmber di Kristu Jesus. Amen. Amen. O nos Dios ta bon. Nos ta bini den su presencia, kisas cargao e mehinta, y nos ta, y nos ta pidi, oh Señor Jesús, pa e por tuma nos carganan for di nos y yena nos cu su presencia awe mehinta. Pa e por move y toca corazonnan awe mehinta. Tin un unción presente den e santuario aki. Ta un momento pa bo entrega bo carganan na Cristo Jesus. Pasobra su presencia ta akinan awe mahinta y e ta cla pa tuma cerca bo tur cos cu ta molestia bo. Tur e carganan pisa, problemanan, e ke kita nan for di bo. E ke duna bo su yugo cu ta suave, manera e sopor, su paz, su amor. Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud den e atmosfera. Bin entrega bo karganan na Cristo, pasobra su presencia ta akinan. Nos ta canta un bia mas, tin un sho. Tin un unsho presente den santuario. Tin un quietud den e atmosfera. Bin entrega bo carganan. Bin entrega bo carganan na Cristo, pasobra su presencia ta akinan. E ta akinan. E ta akinan. E ta akinan. Pa kibra yugo. Pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta akinan. E ta akinan. E ta akinan. E ta akinan. Pa salba esnan ku no tin niun speransa. Pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entrega, bin entrega bo karganan na Cristo. unshon presente den santuario. Tin un kietud den e atmosfera. Bin entrega bo karganan. Bin entrega bo karganan na Cristo, pasobra su presencia ta akinan. E ta akinan, e ta akinan. E ta akinan, e ta akinan. Pa kibra yugo, pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta akinan, e ta akinan, e ta akinan, e ta akinan. Pa salba esnan ku no tin niun speransa, pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entregá, bin entregá bo karganan na Cristo, pasobra su presensia ta aki. O si Señor ta akinan meimei di nos, E ta akinan, E ta akinan. Pa kibra yugo, pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta akinan, E ta akinan, E ta akinan. Pa salba esnan ku no tin niun speransa, pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entregá bo karganan na Cristo, pasobra su presensia ta akinan. O si nos Dios ta bon, su presensia ta meimei di nos. El a primintí ku kaminda dos òf tres reuní den su nòmber, einan e lo ta. I nos ta mas ku dos òf tres, amèn? Pues nos tin su presensia meimei di nos i nos ta kontentu ku nos Señor meimei ainda. E meresé tur adorashon, e ta digno di tur alabansa. Nos ta sigui kanta meimei hinta i duna alabansa aki na Señor. Soberano Dios, grandi bo ta. Nos ta Señor ta maraviyoso. Un Dios ku ora bo kontemplá, bo kontemplá su karakter, su bondat, su miserikordia, no ta keda nada otro mas pa ador'El. Ador'El di henter nos kurason, pasobra E ta digno. O ki Dios nos ta sirbi! O ki maraviyoso Dios! Nos ta alabá bo, o Señor. Santu bo ta Señor, bo beyesa, bo beyesa mi ta contempla, digno, digno di alaba bo grandesa, bo grandesa mi ta adora. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta, bo ta Dios, bo ta Dios, no tin niun manera bo. Mi ta serka pa adora bo, adora den spiritu i bèrdat, den spiritu i bèrdat. I nos ta alsa nos bosnan kantando, Santu na nos Dios, Santu bo ta Señor, bo beyesa, bo beyesa. Mi ta contemplá, abo so ta digno, digno di alabá bo grandesa. Mi ta adorá, soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta, i abo so ta Dios. ta Dios, no tin niun manera bo. Mi ta serka pa adorá bo, pa adorá. Den spiritu i bèrdat, den spiritu i bèrdat. I nos ta alsa nos bosnan un bia mas, kantando santu na nos Dios. Santu bo ta. Bo ta, Señor. Bo beyesa. Bo beyesa. Mi ta kontemplá. I abo so ta digno. Digno. Di alabá. Di alabá. Bo grandesa. Mi ta adorá. Soberano Dios. Soberano Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. I abo so ta Dios. Ta Dios. No tin niun manera bo. Mi ta serka pa adorá bo. Adorá. Den spiritu i bèrdat. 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 Aleluya. Gloria na nos Dios awe mainta. Bo meresé tur adorashon awe mainta. Alabansa for di nos kurasonnan. I nos ta sigui kanta awe mainta. Bo meresé gloria i honra. Ku nos mannan alsá na bo. Oh sí, Señor, nos ta alabá bo, Señor. Nos ta duna bo tur gloria awe mainta, oh Señor. Bo Tata, digno bo ta. Digno, oh Señor. Bo ta digno. Bo meresé nos alabansa, oh Señor. P'esei nos ta adorá abo. Bo ta nos Dios, den ken nos ta pone nos konfiansa, oh Señor. I nos ta alabá, oh Señor. Bo meresé gloria i honra. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i honra i honra. Alsa bo mannan mainta. Ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Bo meresé? Bo meresé gloria i honra i honra. Ku nos mannan alsá, ku nos man alsá na bo, Señor. Nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i honra i honra. Ku nos mannan alsá, ku nos man alsá na bo, Señor. Nos ta adorá bo so. Grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo. Grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta hasidó di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Duna bo alabansa. Duna bo alabansa. Bo ta digno. Bo ta digno, Señor. Bo ta hasidó. Bo ta hasidó di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta. Bo ta hasidó di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo, Señor. Niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Aleluya. Gloria na nos Dios. Niun manera dje. E so, e so meresé. Nos Dios ta bon. I nos ta sigui kanta mi mainta. Señor magnífiko bo ta. Digno pa wòrdu alabá. Digno pa risibí tur adorashon di nos, o Señor. I nos ta kanta Hosana na bo santu nòmber. Amèn. Señor. Señor, magnífiko bo ta i digno, digno pa wòrdu alabá. Señor, magnífiko bo, Señor, magnífiko bo ta i digno, Señor, digno pa wòrdu alabá. I nos ta kanta Hosana, Hosana, wa santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, wa santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Lo mi alabá, lo mi alabá Señor, pa su gran bondat pa nos. Su gran bondat pa nos. I lo mi alabá Señor, Lo mi alabá Señor. pa su gran bondat pa nos. Su gran bondat pa nos. I nos ta kanta Hosana, Hosana, wa santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, wa santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Bo ta grandi, bo ta grandi, oh Señor, yen di grasia i bondat. Di grasia i bondat. Si, bo ta grandi, oh Señor. Ta grandi, oh Señor. Yen di grasia i bondat. Di grasia i bondat. I nos ta kanta Hosana, Hosana, oh santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, oh santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Nos ta kanta Hosana bia mas. Hosana, oh santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, oh santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Un aplauso pa Dios, obviamente. E meresé esaki. E ta digno di risibí tur adorashon for di nos. For di nos mannan. For di nos boka, for di nos kurason i nos mente. Awe mi a hinta. Nos ta alabá bo, Señor. I nos ta sigui kanta pa Señor. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. And I'm so glad you in my life. Bo tambe ta contento di tin Señor den bo bida awe mainta. Zwaai bo man awe mainta. Bo ta contento, bo ta feliz di tin Señor den bo bida. Amen. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. Un mas, Lord. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Love to sing your praises. And I'm so glad. I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. I'm so glad you came to save us. You came, you came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Nos ta kanta nuevamente, bo? Mi ke eksaltá Hesus. Ya sa bo mana. Mi ke eksaltá Hesus, mi ke alabá su nòmber, mi ke alabá su nòmber. Pasó no tin niun manera dje, no tin niun manera dje, ku por transformá i salba, transformá i salba. Mi ke eksaltá Hesus, mi ke eksaltá Hesus, mi ke alabá su nòmber, mi ke alabá su nòmber. Pasó no tin niun manera dje. No tin niun manera dje ku por transformá i salba. Fo'i shelu, fo'i shelu el a desendé pa paga e preis. Den e krus el a bai pa mi piká. Di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus. Fo'i shelu, fo'i shelu el a desendé pa paga e preis. Den e krus el a bai pa mi piká. Di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus. Mi a mas fo'i shelu. Fo'i shelu el a desendé pa paga e preis. Den e cruz el a bai pa mi pica. Di e cruz den e graf, fo'i dje graf resucita. Mi kier exalta Jesus, mi kier exalta Jesus, mi kier exalta Jesus. Oh, mi kier alaba su nomber, mi kier exalta Jesus. Oh, e nomber di Jesus, mi kier exalta Jesus. Mester alaba su nomber. Mi kier exalta Hesus. Mi kier exalta, mi kier exalta, mi kier exalta Hesus. Tur gloria y honra na Hesus su nomber awe mainta. Danki na Hesus. Danki na Hesus ke ta hasi kosnan maraviyoso. Mi ke kanta adora bo. Adora bo. Nos e canción aki. Ta laga bo abri bo corazonnan y duna entrega total pa Señor ta esun cu ta tuma over pa asina bo adoracion por ta completo awe mainta. Caminda Jesus ta reina den nos corazonnan. I ta p'esei nos a halsa su nòmber, bendishoná su nòmber, pasobra e ta digno di risibí tur adorashon awe mainta. Nos ta alabá bo, o Señor. Nos ta adorá bo, o Señor. O Señor, bo meresé. Nos ta, nos ta kanta awe mainta ku nos bosnan. Bo meresé esei, o Señor, di kurason. Adorá bo. Adorá bo, mi ke adorá bo. Kada bia di nobo, kada bia di nobo únikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo, bendishoná bo, mi ke, mi ke bendishoná bo. Tur no tin nada mas di mi. Tur no tin nada mas di mi, mi ke bendishoná bo. Mi ke alsa bo, Señor. Mi ke alsa bo, Señor. Señor, mi ke alsa bo. Laga abo ta esun ku ta goberná mi bida. Laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, i adorá bo. I alsa bo. Ku henter mi kurason. I adorá bo, i adorá bo. I alsa bo. Foi profundidad di mi ser i adorá bo, i adorá bo, i alsa bo, i alsa bo. Ku henter mi kurason, ku henter mi kurason, i adorá bo, i adorá bo, i alsa bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser. Adorá bo, adorá bo. Mi ke, mi ke adorá bo. Kada bia di nobo, Señor. Kada bia di nobo, únikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo, bendishoná bo. Mi ke bendishoná bo. Tur no tin nada mas di mi. Tur no tin nada mas di mi. Mi ke bendishoná bo. Mi ke alsa bo. Mi ke alsa bo. Señor, Señor, mi ke alsa bo. Laga abo ta esun ku ta goberná mi bida. Laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, i adorá bo. I alsa bo. Ku henter mi kurason. I adorá bo, i adorá bo. I alsa bo. Foi profundidad di mi ser i adorá bo. I adorá bo. I alsa bo, i alsa bo. Ku henter mi kurason, ku henter mi kurason. I adorá bo, i adorá bo. I alsa bo. Foi profundidad di mi ser. Alsa bo mannan adorá bo, i adorá bo, i alsa bo, i alsa bo. Ku henter mi kurason, ku henter mi kurason. I adorá bo, i adorá bo, i alsa bo, i alsa bo. Foi profundidad di mi ser. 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 Aleluya, gloria na nos Dios. Nos ta entregá tur kos na bo, Señor. Tur nos ser, tur nos alma, nos kurason, nos mente. Nos ta entregá na bo, Señor. Pasó nos a bin pa buska bo. Nos a bin pa tin enkuentro un bia mas ku bo, Señor. Kada dia di nobo nos kier Bo, Señor. Nos kier Bo den nos bida. Nos kier Bo den nos ser. Manera Zakeo. Manera Zakeo a bin pa buska Bo. El a anhelá pa mira Bo. Nos tambe a bini aki nana pa topa Bo, Jesus. Manera Bo a mira Zakeo tambe, mira nos tambe, o Señor. No pasa forbij, no laga nos, o Señor. Mira nos i invitá nos, o Señor, pa baha abou, pa humiyá na Bo pianan, o Señor, pa asina ku nos por ta grandi den Bo, o Señor. O Señor Jesus, nos ke pa Bo drenta den nos kasnan. Den nos bida, den e tèmpel aki ku ta nos kurpa, nos ta invitá bo pa drenta, o Hesus. Tuma over, saka kosnan ku ta malu, hasi un milager nobo den nos, o Señor, pa asina ku nos por ta restourá di nobo, o Señor, manera Zakeo nos ta kanta, o Señor. Manera Zakeo lo mi ke subi mas haltu, mas haltu ku mi por. Mi ke mira bo, anhela pa bo so. I hala bo atenshon na mi, o Señor. I hala bo atenshon na mi. Mi tin mester di bo. Mi tin mester di bo, Señor. Oh sí, Señor, mi tin mester di bo, mi Tata. Mi tin mester di bo, mi Tata. Oh sí, Señor, nos ta chikitu. Mi ta chikitu, mi ser. Duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Oh Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat, mi ke stima a bo so, pasobra bo ta mi gran amor. Haci un milager den mi ser, drenta, oh Señor, drenta den mi cas, drenta den mi bida, cambia tur mi structura. Sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat. Mi ke stima a bo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Oh si, Señor, hasi un milager den nos. Nos mester di bo, Tata. Manera Zakeo, mira nos tambe, oh Señor. Manera Zakeo lo mi ke subi mas haltu, mas haltu ku mi por. Mi ke mira bo, mi ke mira bo, anhela pa bo so. I hala bo atenshon na mi, o Señor. I hala bo atenshon pa mi. Mi tin mester di bo, Señor. Si, Señor, nos mester di bo. Mi tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu, o Señor. Mi ta chikitu, mi ser. Duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Oh Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan. Siña mi di bo santidat, mi ke stima a bo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den. Drenta den nos kas, o Señor. Drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. Bis'el un bia mas, Drenta, o Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida, kambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so, pasobra bo ta mi gran amor. Hasi un milager den mi. O si Señor Jesus, nos ta pidi bo, Señor, hasi un milager. Hasi un milager den mi. O Señor Jesus, tene piedad di nos, o Señor. Hasi un milager den mi. O Señor, skucha bo pueblo. Hasi un milager den mi. Aleluya, gloria na nos Dios pa su misericordia. Nos sa ku nos ta kana den e kaminda aki. Nos mester di Hesus. Nos a kabi bisa, Oe, mi tin mester di bo, Hesus. I nos a risibié tambe, pasobra nos a kere pa fe. Amen. Pero bis'el awor, Keda kana ku mi. Tene mi man. No laga mi bai. Tene mi man, keda kana ku mi riba e kaminda aki di santidat. Tene mi man, Señor Hesus. Tenele duru. No laga mi bai, o Señor. Nos mester di Bo. Nos no por nos so. Riba e kaminda aki, o Señor, no laga nos los. Keda kana ku nos te ora ku nos yega e tera primintí, o Señor. No bandoná nos, o Señor Hesus. Keda akinan, Señor, keda akinan. Keda akinan, Señor Hesus, pa min sinti mi miso. Sin bo amor mi bida no bal nada. Sin bo amor mi bida ta bashi. Un bia mas. Keda akinan. Keda akinan, Señor, keda akinan. Keda akinan, Señor. Keda akinan, Señor Jesus. Pa min sinti mi mi so sin bo amor mi bida no bal nada sin bo amor mi bida ta bashi p'esei Señor tene mi man Señor Jesus tenele duru tene mi man tene mi man Señor Jesus. No lag'e bai. Mi no ke biba un bida mas. Mi no ke biba un bida mas. Manera antes. Tene mi man, tene mi man, Señor Jesus, tene mi man. Keda akinan, o Señor. Keda akinan, Señor, keda akinan. Sí, Señor. Keda akinan, Señor Jesus, pa min sinti mi miso sin bo amor. Mi bida no bal nada sin bo amor. Mi bida ta bashi. P'esei, Señor, tene mi man, Señor Jesus, tenele duru. Tene mi man, tene mi man, Señor Jesus, no lag'e bai, no lag'e bai. Mi no ke biba un bida mas manera antes. Tene mi man, Señor Jesus. Tene mi man. Un bia mas, tene mi man. Tene mi man, Señor Jesús. Tenele duru. Tene mi man, Señor Jesús. No lag'e bai. Mi no ke biba un bida mas manera antes. Tene mi man, Señor Jesús. Tene mi man. Oh, sí, tene mi man. Tene mi man, Señor Jesús. Tene mi man. Oh, Señor, tene mi man. Tene mi man, Señor Jesús. Tene mi man. Aleluya. Oh Señor Jesús. Keda ku nos duru tene, oh Señor. No laga nos bai. No permití situashonnan laga nos desmayá. No laga situashonnan disidí di laga nos na kaya, oh Señor Jesús. Tene nos duru, oh Señor Jesús. Nos mester di bo. P'esei nos ta pidi bo, oh Señor, pa nos por ta mas ku viktorioso awe den e bida aki. Duna nos di bo poder di bo Spiritu Santu, oh Señor. Nos mester di bo poder. Nos mester di bo, oh Señor. Duna nos dominio propio. Duna nos di bo amor. Duna nos mas di bo ser, mas di bo karakter, pa nos por ta mas manera bo, oh Señor. Tuma over, oh Jesus. Yena nos awe mehinta. Nos ta pidi bo den bo nomber. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bis'El purifiká mi. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, oh Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renobá mi i sana mi, Señor. Señor, mi ke ta di bo Dios. Nos ta invitá e Spiritu Santu un bia mas. Bin, Spiritu. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bis'El purifiká mi, Señor. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, oh Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, nos ke mas di bo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh Señor, skucha bo pueblo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Mi ta entregá. Mi ta entregá. Tur mi karga na Ki grandi Dios ta, amen. Tin un kantika ku ta bisa, When I think about the Lord. Ora mi pensa riba Dios. Ora mi kòrda kon El a salba mi. Ora mi kòrda kon El a sana mi. Ora mi kòrda kon Hesus a pone mi para riba mi pianan riba riba tera. Ora mi pensa e gran obranan di Dios, mi tin gana di grita haleluya! Haleluya na mi Dios! Amen. Tin hende ke bisa aleluya awe mainta? Aleluya. Dios a salba bo awe mainta? Aleluya. Dios a saka bo for di e pos awe mainta? Aleluya. Aleluya! When I think about the Lord, aleluya, mi tin gana di grita, mi tin gana di dunele tur honor i tur gloria. Amen. Amen. Awe mainta, e tema ta Pa Dios seka bo lágrimanan. Anto ta tin un historia masha partikular mes ku awe dòkter a papia na radio. Kaminda ku Hesus a lanta un muhé, un biuda su yu for di morto. Ma awe mi ke koe un otro historia similar. Ayera mainta mi ta kòrda mi ta menshoná na radio ta di un bia ku e profeta Elias a proklamá tres aña i mei di sekura den e tera di Israel. Awor ta tin un biuda, anto e biuda aki ta tin djis un tiki hariña anto un tiki zeta so a sobra. Anto Señor a bisa, Mi ta cuida pa bo, Elías, den tempo di secura aki, anto ma ya m'a ordena un biuda caba pa take care di bo. Ora Elías a yega serka e biuda aki, e di, Traha un tiki pan, anto trese un tiki awa pa mi. E muher di kuné, M'a soba net un tiki pa ami ku mi yu. Si mi traha pa bo, siguramente despues nos lo muri, so no tin nada mas di kome. Ma Elías a bis'é, Mi ta sigurá bo, muhé, ku Dios lo proveé pa bo. I mientrastantu, den e tres aña i meinan aki, bo por keda saka e hariña, keda saka e zeta, pero e jar ei lo no bira bashí. E hariña ei lo keda, e zeta ei lo keda, i Dios lo proveé pa bo den e situashon ei. A otro kos a bai bon. Durante tres añanan aki, ariña ta kaba, zeta ta kaba. Pero despues un dia e muhé aki su yu a bira hopi malu. Anto despues di un tempu ku e yu e yu a pasa malu, e yu a bin fayesé. Anto si nos wak den un Reinan diesshete versíkulo diesocho, e biuda a bisa e hòmber Elías, Señor, e di, Hòmber di Dios, kiko mi tin na bo? Bo a bin serka mi pa rekordá Dios mi pikánan pa pone ku mi yu tin ku muri? Bo sa tin bia? Aunke ku Dios a yega hasi kosnan grandi den nos bida, ta yega nèt algu ku ta pone bo duda i bira bo mundu kompletamente ariba abou. Ta parse manera nèt na e momentu ei tur kos a kaba pa bo. E señora aki, e yu ei, e yu hòmber ku e ta tene ta tur kos p'e. Den e tempu ei, si bo no tin kasá, bo no ta konta komo hende muhé. Su speransa, e e persona ku por a kompartí su bida kuné, e e yu ei, e yu ei a fayesé. Den su desesperashon el a bisa, Asta Dios a lubidá riba mi. Kiko mi tin na bo, hòmber di Dios? Di mi abo por asta sinta pensa i bisa, Pastor, kiko bo ta papiando kinan mes? Akaso e palabra di Dios por bira realidat i kumpli den mi bida? Awor Elías a respondé, e di, Bo sa, duna mi bo yu. El a hisa e mucha for di skochi di e biuda, el a karg'é bai ariba kuné den e kamber kaminda e tabata keda i a pon'é riba su kama. E ora ei el a sklama na Señor, el a bisa, Señor mi Dios, di bèrdè mes Bo ke laga un desaster pasa ku e biuda aki i di berde mes bo ke kita su úniko yu for di dje? Nèt e ku a tuma mi serka dje den su kas. E ora ei Elías a rèk su mes tur largu riba kurpa, riba e kurpa di e mucha tres be i a resa na Señor, Señor mi Dios, laga rosea di bida bolbe den e mucha aki. Tin hende ta bisa awe, Señor, laga e rosea di bida di bo, di bo spiritu bini den mi bida awe mainta. Kisas tin un área di bo bida awe mainta ku kisas bo ta bisa no tin speransa p'e òf ta morto pa bo. Awe mainta e simpel echo ku bo a bini kinan, bo a bisa, Señor, supla e rosea di bida ei den mi. Aleluya! Mi ke bisa awe ku e Dios di e Oude Testament aki, kasi tur e kosnan aki a keda e mesun Dios awe. Anto pa medio di su Spiritu Santu e ta toka bo. E ora ei Señor a skucha Elias. Rosea di bida a bolbe den e mucha i a bolbe biba atrobe. E ora ei, ora Elias a karg'é riba su mama, e muhé a kontestá, Awor sí mi sa ku bo ta un hòmber di Dios i ku loke bo papia en bèrdat ta palabra di Señor. Ora Hesus a lanta e mucha for di morto ei, Beibel ta bisa ku tur hende rondó a haña temor i a kuminsá glorifiká Dios pa e kos aki. Mi ke bisa bo, ounke ta parse manera no tin niun kaminda, ma mi ke bisa bo, un dia lo bo lanta i glorifiká Dios un bia mas. Un dia lo bo lanta i glorifiká e nòmber di Señor Dios, pasobra El a pasa bo den e momento difísil i bo a yega. Bo sa ki mi a gusta di e predikashi di ayera? Algo ku a papia hopi serka di mi, el a bisa orador Patrick, el a bisa, promé palabranan ku el a bisa, Dios no ta un Dios ku ta kastigá bo. Dios su intenshon no ta pa bo pasa malu. Te kòrda Dios a bisa rei Ezekias, Mi a mira bo lágrimanan i mi a skucha bo orashon. I pasobra mi a skucha bo orashon, mi ta bisa bo, denter di tres dia lo bo bolbe alabá mi santu nòmber. Te Dios ei ta bin hasié posibel awe meinta. I nos ta bisa, Señor, seka mi lágrimanan. Awe minta nos ta mi ta contento pasobra tin hopi hende ku ke gradisí Dios tambe. I nos ta kuminsá ku e personanan ku kisas no tabata por ta presente awe. Personanan manera Astrid ku Johnny ku ta bisa Señor seka mi lágrima nan hasi e milager ei den mi bida. Pa personanan manera Vilma i Humphrey ku ta bisa ku kasi nan no por mas i nan ta pidi Señor pa kòrda riba nan. Mesun kos ku Señor a tene miserikòrdia di e mucha, di e mama. Mesun kos ku Dios a tene miserikòrdia di e biuda i a lanta e yu bèk for di morto. Ta nos speransa i nos konfiansa ku e área di bo ei ku ta morto ku Señor por lant'el bèk. Personanan manera Elaine i Sommer tambe ta pidi mesun kos. I awe mi ke lesa kuater mensahe spesialmente di pariente skibí akinana. Nos ta kuminsá ku Wanga ku ta bisa, Dios duna mi forsa Pa mi por deal ku tur sirkunstansia i fe, pasenshi, anto sigui perseverá. Ku Dios bendishoná bo rikamente, Wanga. Hortensio Winster ta pidi Dios pa no pasa mi kas. El a pidi tambe pa drenta limpia mi kas, mi finansa i mi famia. Ku Dios bendishoná bo, Hortensio Winster. Wiwi ta bisa, Dios ta bon tur dia. Resa pidi Dios duna nos kada unu bida i salú i buta man riba nos i kura nos di nos malesanan. E ta bisa, lesa Beibel tur ora. Resa Filipensenan kuater diestres. I Hebreonan diestres, 20 pa 21, Tur kos mi por den Kristu kende ta mi fortalesa, òf no, Wiwi? I Dios bendiciona Maritza i tur sobra rumannan den nomber di Señor Jesus. Amen. Nos tin un hende mas, nos ruman Michael. I awe Michael ke deklará, ta bisa, Mi ke gradisí Dios Tata Todopoderoso pa un dia, siman i luna nobo. Danki pa habri porta ku awor mi tin trabou. Danki ku e mes a duna mi e pasenshi pa warda i tambe pa toka kurason di mi doño di trabou ku a warda un puesto di trabou pa mi. I tambe koleganan ku ta mira e persona nobo. Pasobra Dios ta hasi trabou kompletu. E ta libra, e ta laba, e ta sana, e ta restorá asta pensamentu i trato di esnan rondó di nos. Amèn. Aleluya, Michael. I nos ta entregá tambe tur persona awe. Ku kisas tin un lucha ku salú, un lucha kisas ku finansa, ku famia, ku ta pidi Señor, Señor, hasi un milager, toka mi den e áreanan aki, o Señor Hesus. Ku ta pidi Señor seka nan lágrimanan. I nos ta kere i konfia ku un dia e personanan aki ku a skibi e petishonnan aki por bini. I duna testimonio live, bibu di lokual ku Dios a hasi. Pasobra mas tempu bo pasa ku Dios, bo ta bo ta bin realisá ku Dios ta un Dios real. Anto ta un kuestion di tempu promé ku Dios aktua. I ora Dios aktua, bo ta sali ku e konfiansa i siguransa den ken Dios ta. Awe minta laga nos ban resa pa kada un persona ku no por a bini. Nos a entregá e petishonnan aki den man di Señor. O Señor Dios den alturanan di shelu, bo nòmber sea santifiká. Mi Dios, abo a mira kada un persona ku a tira e petishonnan aki, o Señor Hesus. Abo sa e motibu pakiko nan no por ta tei awe meinta. O mi Dios, mi Dios Tata den shelu, abo a mira ku nan a pidi pa famia, pa salú, o Señor Hesus, pa pa finansa, o Señor. Tin hende ku ainda ta sperando, o Señor Hesus, riba un obra maraviyoso di bo parti, o Señor Hesus. Ma ya nos sa kaba ken abo ta, o Señor. Ya nos a kaba kiko abo ta kapas di hasi, o Señor Hesus. I manera bo a tene miserikordia ku e mama di e muchanan den e historianan aki. Meskos ku ora bo a mira nan, bo a bisa, No sigui yora mas, o Señor. Ku na momento ku bo a tene miserikordia ku nan, o Señor, Bo a lanta e muchanan bek for di morto. Awe meinta, o Señor, si tin kualke un kaminda, o Señor, di e personanan aki den nan bida, o Señor, ku ta muriendo, ku ta frakasando, o Señor, pone bo man selestial riba e áreanan aki, o Señor Hesus. Abo tene miserikordia, o Señor, i seka lágrima di e personanan aki. Pasobra seguramente, o Señor Hesus, ora Bo aktua, nos sa, o Señor, ku e situashon ei lo obra pa bon, o Señor Hesus. Ku tur kos lo obra, o Señor Hesus, pa Bo honor i gloria, o Señor. I ku tur hende rondó di nan bida, o Señor Hesus, haña temor. I glorifiká bo santu nòmber, o Señor. Awe minta nos ta kere i nos ta konfia ta nos orashon i nos petishon den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Awe mi kier a djis duna oportunidat na djis tres persona ku kisas awe ta bisa, Señor, mi ke pa bo seka mi lágrimanan. Bo ta pidi Señor pa pa toka bo. Kisas tin un área di di lucha, un área ku tin hopi desafio, un área di frakaso. Mi ke bo sa ku nada ta imposibel pa Dios. Anto no tene miedu djis hisa bo mama i ta bini serka bo personal. Anto ami huntu ku henter e kongregashon lo hasi orashon pa bo. Tin hende asina awe minta den sala ku ke pa Señor hasi orashon, pa nos hasi orashon pa bo? Tin un hende? Si. Mi Señor Dios, abo ta mira, o Señor, e lágrimanan secreto, o Señor Jesús, ku bo yu ta saca, o Señor. Abo sa, o Señor, pasobra abo ta mira tur kos. Abo ta mira e situashon di bida, o Señor Jesús. Abo sa e área, o Señor Jesús, ku tini, o Señor Jesús, mará. Ma awe meinta, o Señor, nos ta pidi bo fia bo bista riba dje, o Señor. Fia bo bista riba bo yu, o Señor Jesús. Meskos ku bo a bisa Nataniel promé ku bo ta bou di e palu di figu ei, mi a mira bo, Señor. I awe minta nos sa kaba ku bo a mira e ruman aki, o Señor. I nos sa kaba, o Señor Hesus, ku abo lo aktua na e momento i e tempu destiná. Pasobra nunka abo ta lat, o Señor Hesus. Abo ta bini na e momento adekuá, o Señor. I nos ta pidi bo pa bo toka e ruman awe meinta, o Señor. Nos ta pidi bo bo seka su lágrimanan, o Señor Hesus. Nos ta pidi bo, o Señor Hesus, pa e por eksperensiá sanashon i liberashon kompleto, o Señor Hesus, den bo nòmber, o Señor. Ta nos orashon i nos petishon ku abo por hasi esaki den su bida, o Señor. Ku bo por toka su famia. su salú, su trabou i tur kos, o Señor Hesus. Den e nòmber di Cristo Hesus. Amèn. O Señor Dios, awe minta, o Señor Jesús, e dama aki a bini dilanti bo trono, Señor. El a bin sinta na bo pianan, o Señor Jesús. Awe minta e ta rekonosé ku riba su mes e no por. I e ta bini, o Señor Hesus, ku e konfiansa i seguridat dilanti bo trono, o Señor. E ta pidi bo pa bo toka, o Señor Hesus, su salú, o Señor. Abo sa, o Señor Hesus. I ta nos orashon ku abo por pone bo mannan, o Señor Hesus, ku ta sana riba dje, o Señor. Nos ta pidi bo pa bo toka e área aki di su bida, o Señor Hesus. O Señor, Kaminda ku e enemigu a bini pa hòrta, mata i destruí, o Señor Hesus. Ku abo bo trese bo lus i bo pas, o Señor Hesus. Pa asina, o Señor, un dia e por glorifiká bo santu nòmber, o Señor, pa loke, o Señor Hesus, ku abo a hasi den su bida. E ta resa pa su rumannan, o Señor. E ta resa pa su famia, o Señor Hesus. O Señor, kaminda tin desunion, o Señor Hesus, abo planta simia di pas, o Señor. Ta nos orashon awe meinta, o Señor Hesus, ku bo Spiritu Santu, o Señor Hesus, por tin su manera, o Señor Hesus, den nan bida, o Señor. Kaminda ku e enemigo a bini, o Señor Hesus, i planta, o Señor Hesus, simia di destrukshon, o Señor Hesus, abo ranka i kibra, o Señor Hesus, i trese bo lus. Nos ta pidi abo meinta pa bo seka lágrima, o Señor Hesus, di e ruman aki, o Señor, i di su famia. I dun'el e pas, o Señor Hesus, ku ta surpasá tur komprondementu, o Señor. Pa na momentu ku e no tin splikashon pa e situashonnan, e keda ku tur e konfiansa den Bo, o Señor, e Dios, e mesun Dios di ayera, awe i pa semper, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Tin just un persona mas awe minta. O Señor Dios, abo ta mira e lucha, e lucha ku bo yu muhé tin, o Señor Hesus. Abo a mira ku di baina e por a yega awe meinta, o Señor Hesus, dor di e karga. Abo ta mira tur kos, o Señor. E ta bisa bo e ta na un laman kòrá awe minta pará den su bida, o Señor. Den su bida i den su famianan su bida, o Señor. E no ta mira un kaminda mas, o Señor Hesus. Awe minta úniko kos ku e por hasi awaki den su bida, o Señor, ta dependé riba abo, o Señor. Ku aunke enemigunan ta tras di su lomba, o Señor. Ku aunke miedu i ansiedat, o Señor Hesus, i depreshon ta rondon'é, o Señor, nos sa ku abo ta e habridó di kaminda, o Señor. I nos sa, o Señor, mesun kos ku abo a habri e laman kòrá den pasado, o Señor, ku abo lo habri un kaminda, o Señor Hesus, den su bida awe meinta, o Señor Hesus. Awe nos ta kere i konfia, o Señor Hesus, ku abo ta hasi lo imposibel posibel den su bida, o Señor Hesus. Ku abo por kita tur distrakshon, o Señor Hesus, ku ta stroba su wowo fiha riba bo, Señor. Señor, awe ta pidi pa, pa su salú, o Señor Hesus. E ta pidi pa e kosnan por kana den su bida, o Señor. Ta nos orashon ku abo por tokele, o Señor Hesus. Toka e área aki di dje, o Señor Hesus. Nos ta pidi bo, o Señor Hesus, pa bo librele, o Señor Hesus. Pasobra nos sa ku abo ta bisa, Señor, ku tur ku ta kansá i kargá pa bini serka bo. Abo lo kita e karga ei, o Señor, i lo bo duna nan sosiegu, o Señor Hesus. Awe minta ta nos orashon ku abo hasi mesun kos ku e dama aki, o Señor Hesus. Pa bo seka su lágrimanan, o Señor, i abo revel'é e kaminda su dilanti, o Señor. Si tin kualke blokada, o Señor Hesus, ku ta strob'é di bai dilanti, ku ta strob'é di mira bo grandesa, o Señor. Si kisas e enemigu a pone kapa na su wowonan, o Señor Hesus, pa e no sigui bai dilanti. Awe minta ta nos orashon ku bo por kibra nan den e nòmber di Cristo Hesus. Ku abo por duna su wowonan e bista pa sigui padilanti. Den e nòmber di Cristo Hesus. Amen. Awe mi djis resa ku e hóbennan aki promé ku nos sigui. Ando mi ta pidi pa Dios bendishoná bo. So mi sa ku Den nos edat yong, kisas tin hopi kos ta trèk, kisas mundu ta trèk. Anto nos sa ku e enemigu a baha ku tur su furia. Ma awe meinta, o Señor, nos sa ku nada ta imposibel pa bo, o Señor. Mi ta pidi bo pa bo toka e hóbennan aki, o Señor Hesus. Ku riba su kaminata, o Señor Hesus, e por keda firme, pará den fe pa bo, o Señor Hesus. Ku e kas ku e ta trahando, o Señor Hesus, ta traha firme, o Señor Hesus, riba abo komo fundeshi, o Señor. Pa ora tormenta lanta den su bida, e no tambaleá. Ma e keda para firme den e nòmber di Kristu Hesus. Mi Dios, mi ta pidi bo kompañ'el den tur área, o Señor Hesus. Segun e ta entregá tur su bisionan, o Señor Hesus. Tur área di struggle, o Señor Hesus, den bo nòmber. Pa asina e hòmber aki por ta un hòmber limpi, un hòmber saná, un hòmber liberá den bo nòmber, o Señor Hesus. Esaki ta nos orashon i nos petishon den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Yes, God. Awe mainta tema e realidad di e bida aki. Awe nos a pone un spiel dilanti nos tur su cara e realidad di e bida aki. Loke a motiva e palabra awe mainta tabata cu ayer mainta ora cu un agencia funeraria a organisa un dia ayera pa algun gruponan creyentenan di tur defunto. Un agencia funerario a organisa un dia di recorda, celebra e memoria di esnan cu a bay nos dilanti. Y nan a pidi mi un palabra na ocasion ey den un santana yena cu hende canando rond meimei di e keldernan. Y despues hiba un palabra di consuelo, di animo n'esnan cu tabata na e evento ei. Y segun bo ta para enanan, bo ta wak, bo ta mira, bo sa, bo ta papia, bo ta, segun bo ta papia cu e bibunan, anto na man links, na man rechts, bo dilanti, bo patras, keldernan tur caminda. Y el a haci mi reflexiona profundo riba bida. Y puntra bo mes, kico realmente ta importante den e bida aki? Mi ke bebe Bijbel awe mei di buki di San Lucas, capítulo 12. Kico ta importante den e bida aki? Mira grafnan di hende conocí, otronan menos conocí. Hendenan ku título, hende sin título, hendenan ku posishon, riku, pober, ku fama, sin fama, final di kuenta e fin ta komun. Ei tur ta terminá. Nos ta den Lukas kapítulo 12, vèrsnan 13 pa vèrsikulo 31. Lukas 12, versíkulo 30. Versíkulo 13 pa versíkulo 21. Awe mainta, i mi ta sigur hopi ta skuchando awe mainta e tema aki. Tin un kaminda ku awe mainta ruman ta bisa mi debe blas e tema aki. Bon mini tur esnan siguiendo nos for di diferente plataformanan, den diferente establecimientonan, pasobra hopi ta bisa mi debe blas e tema aki. Palabra di Dios e bisa Lucas 12, versíkulo 13 ta konta un historia ta bisa asina aki, I un hòmber For di e multitut a bisa Hesus. Hesus ta den e multitut, i un hòmber for di e multitut a bis'é, Maestro, bisa mi ruman hòmber pa parti herensia ku mi. Mesus a bis'é, Hòmber, ta ken a pone ami komo hues òf rèfri riba boso? Un hòmber a puntra Hesus pa bisa su ruman, tende aki, Parti herensia ku mi. Mi ta sigur ku bo sa di masha hopi kaso kaminda mamai su wowo ta dal sera. Papai su wowo ta sera. Apenas a caba di dera mamai, dera papai, guera ta cuminsa. Guera ta cuminsa di ken loke papai y mamai a traha, a traha ta keda. O algun bia ta resulta cu tin un testament traha na secreto cu un ruman a conspira cu niun hende n'sa. Kuantu bia awe tin rumannan ku a bira enemigu di otro, enemigu di bèrdat, pasobra ora mamai a muri, min sa kiko a pasa òf papai a muri, anto nan a fix sierto kosnan, anto e herensia ta komprometé. Kuantu hende awe na e momentu ei ta bira enemigu pasobra un ta bisa ta bende tur kos parti sèn otro ta bisa Dios me libre kaminda mi lombrishi ta dorá aki esaki no ta wòrdu bendé si òf no? Mi ta sigur bo a tende komedia wak komedianan di pleitonan ku a surgi despues ku e hende su wowo a sera. O kuantu bia nos a bringa pa kosnan material, famianan ta kibra. I algun bia mester gasta bòshi di plaka na wes pasobra final di kuenta tin un tereno para e banda, anto un hende tin nesesidat, e pero esun ku ta bon ta bisa ami no ke bende i tin un ku mester ku mester bende. I mester gasta bòshi plaka na wes ku notario pa final di kuenta wes ordená, awèl, si boso no por dun'é su parti mester bende propiedat i asina e tin kosnan pará ta putri hende bringando pleitando pa kosnan material. Okay? E ora ei Hesus a sigui konta ke mi obviamente mi ke por komprende kiko nos ta papia. E lucha pa kosnan material, e lucha pa kosnan temporal, E lucha pa kosnan importante den e bida aki. Anto mientras hende ta bringa, hende ta lucha, wak un tekst aki den Skritura awe mainta. Prome Timoteo, mientras pa hopi awe mi ta bisa bo ku no ta aki. Hende, si bo mira kuantu e nan lucha ta pa akumulá mas rikesa. Kuantu hende ta pa akumulá kosnan material den e bida aki? Anto, mente mente ki Beibel ta bisa nos den Promé Timoteo seis, versíkulo shete i ocho. Promé Timoteo kapítulo seis, versíkulo shete i ocho. Pasobra, skucha bon, nos no a trese nada den mundu, anto nos no ta hiba nada for djaki tampoko. Awe mainta un dje realidatnan fundamental. Pa tur ku ta skucha, tur ku ta bringa pa kosnan material, tur ku ta kibra ruman, kibra famia, enfin, ku bo lucha, bo meta ta kosnan material, ku ta trapa otronan, tene otro abou, awe si tin un mensahe pa bo. Esnan ku ta pensa, mi tin di studia pa alkansá mas, òf mas nogoshi, mas kos, e bèrdat ta awe mainta, no importa ken bo ta, Kuantu skol bo tin, kuantu título bo tin, kuantu poseshon bo tin, riku, pober, blanku, pretu, chines, enfin, nada nos a trese aki i nada nos no ta hiba fo'i djaki tampoko. Si ta asina, bisa mi, kua bia bo mira un wai morto, anto su tras container grandi pa hiba su meubelnan, su, bo ta e kuma bai mainta, bo a mir'é? Pasobra e hòki kaminda nos ta bai ta nèt pa bo so e ta i pa e bichinan kuminsá kome bo i kome mi, bèrdat? Si ta e realidat. Kimen nos no trese nada. Mi a bisa obviamente e tema ta e realidatnan di e bida aki i kiko ta importante den e bida aki. Mi nos no trese nada. Nos no hiba nada for Isaac, versíkulo ocho di Promé Timoteo, versíkulo ocho. I si nos tin kuminda i paña pa bisti, si bo tin pa kobe i bebe, mi ruman, paske Beibel ta bisa, sea kontentu. Kimisha obviamente, si bo tin bida, bo tin salud, bo tin kuminda, bo tin dak riba bo kabes, bo tin paña, yama Dios danki. Bo sa kuantu awe no ta buskando Dios? Bo sa dikon? Koriendo tras di kosnan material, koriendo tras di kosnan pasahero. Ok, awe mente mensahe yama e realidat di e bida aki. Wak e buki di Eclesiastes. Un hòmber ku tabatin tur loke mundu por a duna. Skibi pa un hòmber sabí ku a pidi Dios sabiduria. Eclesiastes kapítulo sinku, vèrsikulo diesinku. Awe mainta un mensahe di reflekshon despues di dia di tur defuntu, paso e bèrdat ta tei nos tur ta bai. Ei nos tur ta, realidat dje bida aki, ei nos tur ta bai. Algun lo bai yòn, algun na bieu, i awe bo mester wòrdu ni setenta pa la muerte bin buska bo. Ta yen di trinta ku binti ku sinkuenta ta bai, ha? Anto e Beibel ta bisa ora ei, Manera el a sali sunú for di barika di su mama. Nos no trese nada, nos ta bai otro realidat di bida. E hòmber sabí. E hòmber inteligente berdadero, pasobra tin bia den e mundu aki, paske Beibel ta bisa nos, sabiduria di e mundu aki ta bobedat serka Dios. Te ora mi ta puntra kon hende sabí, inteligente por biba un bida gewoon manera, Eclesiastes ta bisa, manera el a sali sunú for di barika di su mama, asina e lo bolbe meskos ku el a sali. Nos a sali sunú. Ora di dera lo bistibi un paña, sí, pero promé ku bo pensa, bicha kome paña, paña putri, i sunú nos ta bolbe. Anto skucha bon, i nos lo no hiba nada di e fruta di nos trabou por a karga ku su man. Nos no por hiba nada di e mundu aki. Anto bo sa Eclesiastes capítulo 10, ban bek Eclesiastes capítulo 10 tambe, wak algun tekst promé aki, Eclesiastes capítulo 5 mes versículo 10. Mi ta gusta e buki aki masha tantu, ta un buki ta pinta realidad di bida ferfelu nos dilanti, ya, Eclesiastes capítulo 5, a nos binti e realidad dje bida aki. Bienaventurá bo ta, abo ku ta skucha palabra di Dios suavemente. Eclesiastes capítulo 5, anto versículo 10, tende ki un e hòmber di Dios ta bisa aki. Eclesiastes 5 versículo 10. Esun ku ta stima plaka lo no keda satisfecho. Mi a meinta, si bo a pensa e kos importante den mi ta plaka, guess what? Palabra di Dios ta bisa, esun ku ta stima plaka lo no keda satisfecho. Tin sufisiente estudio den mundu aki sientífiko ta bisa bo enan di mas felis den mundu no ta esnan ku tin mas plaka, sino por ta esnan di mas preokupá, ku bidanan mas amargá, ku bida mas frustrá, ku hopi bia terminá matando nan kurpa ku tur plaka ku nan tin, ta esnan ku tin plaka. Pasobra final di kuenta e ta bisa, Wak, bo no ta keda satisfecho, ni esun ku tin stima abundansia, su entrada, esaki tampoko ta vanidat. Salomon ta bisa un kaminda, bo sa, kore trae plaka, fama, poder, tur e kosnan aki ta mira kore trae bientu. Kada bia bo ke mas, kada bia ke bo mas, pero nunka bo no ta yega. Vers diesun, vers diesun, vers diesun. Pone rapidamente pa nos. Ora kosnan ta oumentá, Ha? Ora kos bon ta oumentá, skucha bon, esnan ku ta konsumí tambe ta oumentá. Ke men segun bo propiedat ta oumentá, mas plaka, mas esaki, e kosnan ku ta destruí bo tambe, preokupashon, suku, malesa, nan tambe ta oumentá. P'esei, ki otro ventaha nan doñonan tin? Solamente wak versíkulo diesdos. Soño di e hòmber trahadó ta dushi, sea ku e ta kome poko òf hopi, ma barika yen di e hòmber riku no ta lag'é drumi. Bo sa kuantu hende tin awe ku hopi plaka i fama ku no por drumi anochi? Michael Jackson, maginá bo, e hòmber ki tin tantu plaka, fama, poder, E no por a druma anochi ku final di kuenta tabata dun'é, bo sa remedi ku bo manda leu pa operashon, remedi asina e mester a usa anto un bia el a drumi sin lanta mas, bo ta ei? Ke mendi e no ta lag'é drumi, versus stres. Abo mi ta papia di realidat di bida. Tin un maldat penoso e hòmber riku ta bisa den e bida aki bou di sol. E di, rikesa ta wòrdu montoná dor di su doño pa su mes daño. Versus kuater. Versus kuater. Ora ku rikesa a bai pèrdí dor di un mal invershon i e doño a engendrá un yu, e ora ei no tin nada pa sostené e yu. Tin bia mi rende traha masha duru mes, akumulá masha hopi kos mes, ta bin un yu ku no sa balor di nada, den un par di dia pone bo yora di tristesa kaba ku tur loke bo ta tin. Bo ta ei? E mundu bo ta den awe, versíkulo ocho sinku, realidat di bida. Awe mente den manera el a sali sunú di su barika, asina e ta bolbe. E hòmber sabí ta bisa. E ta bisa ku otro palabra, e bida aki ta korementu tras di bientu tin. Korementu tras di bientu tin. Anto San Marko 8, 36 ta bisa, Kiko lo gana un hende? Ke lo sirbi un hende gana henter e mundu aki i pèrdè su alma? Ban bèk na nos historia awe mendi di Lukas kapítulo 12 versíkulo 13 e ora ei. Ban bèk na Lukas 13, Lukas 12, 13 pa 31. Dus e hòmber aki, nan ta konta Hesus di e pleitamentu aki, vèrs 14. Awe meinta ke men ruman, si bo tin tiki no preokupá bo. E kos mas importante di bida aki no ta sèn. E kos mas importante no ta sèn. By the way, bo por tin e mihó seguro di bida ku bo tin. Bo por tin tur kos nèchi reglá. Ora la muerte yega, bo no por saka bo karchi bisa tene ki hink'é aden, swipe, pasa bai. Ok? Bo no por, bo no por. Ora yega, ke men, awe mi ta para keda den realidat di e bida aki. Jesus a bis'é, Hòmber ta ken a pone mi wes òf rèfri riba boso? Versíkulo diesinku. I el a bisa nan, Tene kuidou i warda boso di tur golosidat. Kosnan material, fama, fortuna, plasernan ku ta pasa bai. Eseinan tambe so tin bia un ta riko no so na plaka so, ma segun nos goso, kosnan pasahero, kosnan material. Oh, hende di bon tipo, gai di bon tipo, dama di bon, kosnan material. Di bèrdat ta den e bida aki, bo a ripará ku tur kos ta pasa bai. Nada no ta dura pa semper. Bo a ripará ku básikamente asta felisidat, un hende bisa, no ta eksistí felisidat. Ta momentu felis bo tin. Bo ta sinta aki den kontentu asina aki. E telefòn ei ta rim, bo ta mira bin lié pa mamai ta mal, tur kos a brua den bo bida, ruman. E bèrdat e bida aki no ta un bida fásil. Mi ta pone di nos dilanti awe meinta. Esnan ku ta pensando tambe si e bida aki so no ta fásil. E ta bisa tin un bèrdat tristu. E di tene kuidou i warda boso di golosidat. Pasobra bida di un hende no ta konsistí di abundansia dje kosnan ku e tin. E kos di mas importante no ta kuantu sèn, kuantu propriedat, kuantu fama, kuantu fortuna bo tin. Realidat di bida wei mainta. Pasobra la muerte no ta respetá nada dje kosnan ei. E ta bai ku dòkternan ku tur konosementu, hende ku a operá tur hende, hende pasa pa nan bida, nan tambe ta bai. I aki shen ai, den wak rònt. No, ni shen. Aki setenta i piko aña si niun di nos ku ta aki, si tempu dura lo no ta aki. Niun di nos ku ta aki awe mainta papia yen ku lo no ta aki. Kiko bida ta awe mainta? Pasa nos tur ta pasa bai. Laña puntra bo awe mainta. Anto bo sa, Bida, bo ta kore tras di tur e kore tras di plaka, tras di fama. Otro bes ta trapa otro na trabou, envidiá otro, a stroba otro di avansá, papia malu di otro, destruí otro. Kiko bo ta trese den e bida aki bo ta bai kuné? Kiko bo ta bai kuné? Beibel ta bisa ora ei tene kuidou ku abundansia. Versíkulo dieseis. Hesus ta konta. I el a konta un parábola bisando. E tereno di sierto hòmber riku tabata masha produktivo. Papiando di hende riku, kisas obviamente bisa ami ta riku, pero tin bia nos ta riku den otro kos, bo sa? Tin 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 bia nos ta pensa esnan ta riku na senso, ma tin bia nos ta riku den otro kos, arogansia, pensamentu, mi ta esaki, mi ta esaki, tin bia bloba shime, pero si un pensamentu nos ta gran, bo sa? E di e di e di el a kuminsá bisa nan, e hòmber tabata riku, el a kuminsá razoná den su mes bisando, Kiko lo mi hasi? Pasobra mi no tin lugá mas pa warda kosecha. Amo di tende ki, Mi tin lugá pa warda kosecha. Kiko mi tin di hasi? I el a bisa, Esaki lo mi hasi, Lo mi basha bou mi mangasinanan, i lo mi traha otro mangasinanan ainda mas grandi. Tur ku ke mas awe-meinta, mas plaser, mas goso, mas fun, mas kos material. I den nan lo mi warda tur mi trigo i mi biennan. Awe imaginá bo, kualke persona bisa mi ta sigui pasobra mi ke alkansá mas, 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 enfin. Versíkulo diesnuebe. I lo mi bisa mi alma, Alma, bo tin hopi bien montoná pa hopi añ. Tuma sosiegu, kome, bebe i fiesta. Kome, bebe. Mi ta traha duru, ruman, pa mi build up un penshon. Ora mi tin sesenta mi por biaha disfruta di bida. Bo ta yama mainta e di laga mi tra pa mi tin un penshon riku, pa mi tin dos penshon, pa mi tin esun di trabou, mi tin dos mas, enfin mi tin interes ta gana chaki banda. Awe mainta Señor bisa bo para ketu na e realidat. Awe mi ke tur hende para ketu, despues di dia defunto para ketu. E di alma, bo tin hopi bonton menshoná. Bo tin hopi kos pa hopi aña. Ok, bo ta bai ku un penshun bon meresé pa mi kome, bebe, fiesta. Mi tin di lanta meinta tempran mas tin wena bai mainta. Hesta, dushi, mi ta lanta meinta bai kana, skucha paranan kanta, enfin. Ken a bisa bo? Ki garantia bo tin? Bo sa kuanta kaba di baku penshon kla pa bai disfrutá di penshon despues djei? Ni dos aña despues djei sin disfrutá di penshon? Pa ken? Awe mei ke nos para kende realidat dje bida aki. Si i no desesperá. No ni sa mama ni ah no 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 ta realidat awe mente mi ruman. A kome bebe i fiesta. Versíkulo 20. Ma Dios a bis'é, Abo hòmber bobo, awe nochi mes bo alma lo wòrdu eksigí for di bo. I awor, ken lo bira doño di loke bo a prepará? Bo no ta bai ku nada, bo no ta bin ku nada, bo ta bin sunú. Bo ta bai su no. Pa ken bo ta laga e kosnan? Tin bia pa laga pleitemento i guera, enemistat atras. I bo ta muri bai, ruman. Kere mi di bèrdat, e promé dianan lo sali tur klase di aviso ku tristesa profundo den nos kurason. Nos a anunsiá fayesimentu di kolega tal i tal i tal i tal i tal. Pa semper den nos kurason. O kon falta lo e hasi! Laga mi bisa bo, de ene zijn dood is de ander zijn brood. Ok? Bo ta bai otro siman un hende di bingo! El a un trabou ku abo ta ta tin. Oh, ta manda flor, ta manda krans, ma despues dje hinsa pareu, mi ruman. Oh, kuantu di nos, oh, kasá ta para yora einan, oh, ai, ai, e muher di mi bida, e hòmber di mi bida. Bo tin di ki yòn, bo den kuarenta e piko, ha? Bo ta yora, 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 bo ta ki hinsa pareu. Tin bia seis luna despues, ya e tin un pai òf un mai nobo. Te ku nan ta puntra, Djon sa ta tine kaba promé ku bo a muri, bo t'ei? Bo t'ei? E e realidat di dje bida aki obviamente ta real. Biko mi na bo dilanti. To by the way, laga mi puntra we mente señora, mi ruman, ken ta e bisawela di bo wela? No? Tin hende we mente ku konosé e bisawela di su wela? Yinsa bo man. Tin hende ku eksistí. Tin hende ku papia, kanta, mi ta kiko. Unda nan ta? Ken? Bo sa ken ta? Ken ta bo bisa, ken ta bisa wela di bo wela? Tin wende konosé bisa wela di su wela? Ni su nòmber òf un potrèt di dje, bo sa ken ta? Tin tin wela di dje? Bo ta graba ta kabea banda su bon sani? Bo bo ta ku ainda? Ha ha? Bon sani ke ta bisa wela di bisa wela, ha? Bo ripara ke ta bida? Ken ta papia di dje? I aki shen ai, shen sin, ken lo papia di nos? Aki dos shen ai, ora nos a bisa bisa, ken lo papia di nos? Anto nos ta broma awor aki, ami kiko, bati man riba pecho, ami kiko. Stòf nos ta, bo ta basta. Ta awe mainta mi ke bo wak e realidat di e bida aki. Amo ta puntra ken, kiko e bida aki ta? Anto bo sa ku rason Marko ta puntra kiko un hende lo gana si bo gana henter e mundu aki, pèrdè bo alma. Pa ken tur loke bo a prepará? Bo a versíkulo bintiun, abo kier ta bisa, versíkulo bintiun di Lukas diesdos. Asina ta e hende ku ta montorá tesoro pa su mes, i e no ta riku ku Dios. Bendishoná ta e hende ku a menta bo ta riku ku Dios o riku den Dios. Pasobra bo ta mira e diferensha awor. Bo ta mira e diferensha. Bo a mira e bèrdat ta ruman awe meinta. No importa ken nos ta tur ku ta mira awe meinta. Nos tur lo pasa bai. Nos tur, no importa ken bo ta, nos tur ta bibando ku un sentensia. Nos tur tin un kondena, un sentensia di morto. Pa wòrdu ehekutá un dia. Mi no sa. Mi por ta parando papiando kila, mi sa. Di mi por ta e próksimo aña mes. Mi no sa. Bo por ta papiando kinan tin un kanser ta kresiendo, bo no sa. Awe mente mi ke bo komprondé esei ta e realidat dje bida aki, a. Esei ta e bèrdat dje bida aki. Nos tur tin un sentensia di bida. E peor notisia ku bo por tende ta, no, bo ta bai muri. E dia di mas tristu den bo bida sigur, di mas doloroso den bo bida, ta e dia ku nan a bisa bo, bo mama, tata, yu, ruman, whatever, e ser stimá ei a muri. Awe mi ke bo por komprendé ku nos peor enemigu ta morto. I nos tur ta destiná pa e kaminda ei. Sí, awe ta un bon dia pa papia dje tema aki, pasobra nos ta rekordá ayera riba e defuntunan. Pero ta bon pa nos sa, pasobra un biaha nan a bisa, un defuntu a bisa, Loke bo ta, mi tabata, i loke mi ta, pronto lo bo ta. Pens'é. Loke bo ta, mi tabata, i loke mi ta, pronto lo bo ta. E peor enemigo, e kos di mas difísil. Tin hende, by the way, ku te awe nunka por a pasa over kompletamente di pèrdida di yu sernan stimá. Bo pasa kon kruel morto ta. Pero ta e realidat di e bida aki. Anto e bèrdat ta ku mi ke pa boso komprendé tambe ku morto ta kruel i pa Dios tambe obviamente morto ta kruel. Morto ta kruel pa Dios tambe. Dios ta krea hende pa bida. Ta parse wak den nos no tin un kos ku ta sklama niun hende ke muri. Anke nos tin di muri, niun hende no kier muri. Si awor aki nan bisa bo, señora bo tin un kanser. E kanser aki no tin kura p'e na Kòrsou ni Colombia, ma na China nan a kaba deskubrí un tratamentu. Pero e ta kosta 150 mil florin. Bisa mi si nan bisa bo bo plaka fia na niun banko. Anto nan bisa bo tin ke kumpra bo kas pa 150 mil. Bo ta bende bo kas? Pe kura? Lei puntra bai meinta, laga nos ta real, abo ta realidad mi a dje. Lo bo bende bo kas pa bo kura pe kanser ku sigur lo bo bende bo kas? Ami lo bende sigur. Nada ku tin bida kier muri. Morto no nos peor enemigo, me ta nos realidad. Un ta hende so. Purba na trapa un kakalaka wak si bo mate. E bes ta kore tur manera. Bo ta ken siñ'e. Ey, bo ta riba kai, un yuan riba mechi kai. Ora oh, e ta lanta para patras riba dos pia mi ta bisa bo. Ha? Bay es un sangura mi ke mi ta kabe pika bo, bo ta buka klape, e ta kasa aki, skèn bo. Nada ku tin bida kier muri. Anto speshalmente hende. Kreá den imágen i semehansa di Dios, ku Dios a krea pa bida. Ta p'esei morto e ta nos realidat, pero e ta nos peor enemigo. Nos por kustumbrá kuné. Pasobra nos a wòrdu kreá pa bida. Nos a wòrdu kreá pa nos depósito di amor di Dios. Nos a wòrdu kreá pa relashon ku Dios. Dios a krea nos pa nos tin bida, anto bida abundante pa semper. Pero bo sa e bèrdat ta tambe si. Dios a krea nos pa amor, pa stima nos ku amor eterno. Pero hopi bia bo bisa, pero amor berdadero ta eksigi bo bo ta liber. I Dios a krea nos, bo no por obliga un hende stima bo, si òf no? Ruman, bo por obliga un hende stima bo? Laga mi sa, un hende bisa bo gewoon, tende ki, tende ki, kompai òf komai, mi sanger no no ta bai ku bo, stòp di pretendé. Bo por bis'é tende ki pone un pistol, bo bis'é tende ki pone un pistol, bo bis'é tende ki, mi di ku bo no wak pa bo stima. Promé bo ta, bo por obliga hende stima bo? Amor mester ta boluntario. Anto Dios a krea nos pa amor. Dios a stima nos, pero el a krea nos liber. Pasobra amor mester ta liber. Pero bo sa amor berdadero, amor profundo ta eksigí fieldat. Somebody. Amor berdadero ta eksigí fieldat òf fidelidat. La'i puntra bo meinta. Tiu hende bo meinta ku bo bisa Entre mas baisait bo pareha tin, mas bo ta stim'é. Tin hende asina obviamente? Pa mi skibi un resèpt pa bo mesora bo bai tum'é na botika. Ha? Ha? Entre, bo a ripará? Amor e lo mas profundo ta eksigí fieldat. E ta eksigí lealtat. I Dios ta bisa hende tambe, boso ta liber. Pero komo señal di lealtat na mi, mi ta pone un palu di konosementu di bon i malu. Mi ke pa boso kana den bondat, pero mi no ta ke obligá bosnan. I no, pasobra boso amor mester ta liber. Mas ku boso traha boso den bon, traha boso perfekto, pero boso mester ta, su amor mester ta liber. I for di libertat, nos promé pariente a kome ta desobedesé Dios. Nan ta kome palu di kono Dios di no kome dje, no touch ei. I nan ta kome i piká ta drenta e mundu aki. Señor Dios di, Dia boso kome, boso lo muri. Boso lo muri sigur. Einan, e miseria kua nos ta papia awe su kousa, su orígen ta piká. For nos promé parientenan. Anto no únikamente nan, Palabra di Dios ta bisa nos tambe, e buki di Génesis, Señor a bisa nos pago di piká ta, Romano tres ta bisa pago di piká ta morto. Romano sinku ta bisa, Djesun djesdos, dor di piká di nos promé parientenan, hustu òf nò, piká a pasa na nos tur bin abou. Fe ora nan a peka, piká a pasa di generashon pa generashon, i nos a èrf kosnan. Nos tok ta muri un dia. Piká a pasa di dor di falta di un hòmber piká drenta e mundu aki. Dor di Adam piká drenta e mundu aki, i Beibel ta bisa by the way, tur a peka. I den Adam tur a peka, i tur ta falta di gloria di Dios. I e pago di piká ta, e pago di piká ta, nos tur sa ku tin un debe ku nos mester paga. Tin un sentensia ku nos tur tin. By the way, laga mi bisa e manera ta, ke bèrdat ta. Anto by the way, nos no ta muri dia nos muri. Bo no muri dia di bo morto. Bo a bini muri masha dia kaba, mi tambe. By the way, dia bo muri, nos a stop di muri. Yendo wak mi straño. Ta awor ke nos ta muriendo. Dia bo muri, bo a stop di muri. Ta awor ke bo ta muriendo. Bo ta aki. Tur loke den naturalesa, loke no ta krese, ta muri. Tur loke no ta den naturalesa, tur loke no ta kresiendo, ta muriendo e ta. Un dia e blachi ta seko, bo ta kap e basha abou. Ok? Pero el a kuminsá muri kaba. Ok? Nos ta krese di sero pa 20. Nos ta krese, bira grandi. Di 20 pa 30 nos ta mas o ménos keda pareu. Bo sa ku despues di 30 aña nos tur a kuminsá muri kaba, kuminsá baka bai seru? Bo ta kere ta wega? Ku 30 aña awe kasi den tur deporte, si òf no? Ya nan bisa bo kuminsá konta bo ainan pasobra bo a yega veterano. Bo sa dikon? Bo forsa ta kuminsá baha, bo vitalidat ta kuminsá baha, bo kapasidatnan ta kuminsá baha, si òf no? Realidat di bida, ruman. Bo no tin e speed mas di antes, bo no tin, tei? I bo ta kuminsá baha un kabesero lento. Ban di 40 nan ta gusta bisa life begins at 40. Awel ke bisa bo, 40 is the turning point. Einan ba yega ba kuminsá bak kabesero anto sigur. Wa riba kaminda mi ke bisa bo wowo ta bai atras, kabei ta bai atras, djente ta bai atras. Mira kon nan kabei blanku kabei limpi ki den aki. Ha? Ha? Bo mira kon kon poko poko nos a degenerá bin abou ruman. Bo kapasidatnan mental, bo anto bida tin su anto banda di kuarenta bo tin e karga ha. Yu tiner, yu di kiko, enfin, sigui bin abou, sigui bin abou. Anto banda di sinkuenta, by the way, andropousa i menopousa ta sinónimo di embehesimiento. Te kuenta kuenta life begins at 50 ku kiko, menopausa, andropausa ki men di ba kuminsá bira bieu di bèrdat. Mene pai ta bisa, stay papia kuenta bira grandi ya bo. Ta mucha ta krese bira grandi. Un hende kuminsá dobla, kabei ta kai, djente ta kai, tur kos na bo kurpa ta kai kuminsá kologá, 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 kologá. Ni kiko bo hasi bo no por tene nan. Bo sa pakiko bo ta birando grandi? I segun bo ta subi e kamin di bai ruman, bo ta ki kabesnan limpi, afro grandi, remplasa pa kabel limpi limpi asina ki bo ta ei. Barbanan pretu bira blanku blanku, bo ta ei. Kitara ta bolta asina, en bes di kitara ruman, e koe ta kambia kompletamente, vèt ta bin kaminda vèt no mester bin, i kaminda mester tin vèt, piel bira fini fini asina ki bo ta ei. Kaminda se, kos ta kambia ruman. Sigui bai, bani 60 na desei, bani 60 pió. Bani sesenta pior, ruman. I nan bo sa mente tambe ta kuminsá bai esei ku no bo ta ei. Ata bo ta papia si unda mi bril ta? Unda mi bril ta? Bril ta den bo kabes kinan bo ta ei. Unda unda mi telefòn ta? Bo tene den man ta papia kuné. Unda e mic ta? Bo tene den bo man ta papia kuné bo ta ei. Oh, si bo ta bula lanta antes, meinta si bula lanta awor ke bo ta lanta esaki, ke ta mester sinta promé pa start ha. Ah, mester lanta para. Anto un hende poko dia bo sa, wak ora nunga bala, antes nunga hunga futbòl, e ta kai, e ta kai lanta. Ma ora bira bieu, e tin di bòltu, bira kab'é, bo sa, tip komo bo lanta. Is this real life? Esaki ta bida? Ruman, sigui bai abou. Anto Beibel ta bisa, 70 ta den boso bida i pa forsa 80. Ami a bini dje realidat dje bida aki, ruman. Bo ta ei? Anto tur kos ta pasa bai. Yunan ta pasa bai. O tin bia bo ta pensa, yunan, no, yunan ta bin bek. Yunan ta krese bai laga bo, ruman. Bo te imaginta? Yunan ta krese bai laga bo. Anto ora bo pensa, tin bia asta ku ora mi mas grandi nan ta bin bek, ey tende aki Ricardo ta huis of mi sa here we come of bo sa kon, i si bo no kuida nan pio. This is life? Anto Bijbel ta bisa, 70 Salmo 90 ta e dianan di boso bida i ku por forsa 80. Ke mi si bo tin 60 i piko manera mi, konta realmente shete falta. Si Dios duna forsa, un tiki bas. Anto asina mes bisa mi, ken tin 70, 70 i piko ku no ta lanta menta schouder stijf, Pia stijf, bo ta yawe mainta, orea ta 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 pita den djeki banda, preshon, bo ta yawe mainta, suku, bisa mi, ah, di durmi mi durmi anochi bon, lanta mainta, bo ta ei? Is this, is this all? Ah? Hopi kos bo tin gana hasi, bo no por hasi mas, bo tin gana, si bo hunga bala den pasa bo ta sinta wak wega, ey, stop! Ma ta sinta bo sinta wak. Tin biaha di biaha bo no ke biaha mas pasobra bida perde su sabor. Ami subi avion oki, no, besti kiko ruman? Ha? Un generashon, by the way un generashon ta kambiando asina lie ku awendia prakti ni mei bo por bai ki generashon aki mas. Otro kos a bira online, online, online. Bo ta ei? Anto abo di bo 60 e piko bo no tin e speed ni e tempo ei. Anto e generashon yòn, bo ta bisa pero splika mami, splika papi e kos aki. Nan ta bisa, no, name telefòn, name telefòn. Bo sa ku e no splika bo nada. Nan tuma e telefòn, ate aki. Bo ta ei, bo ta ei. Nan no tin chèns di yega montaña awe. Pasobra mama lek un mai ku un dede, tene aki, ta asina, ora bo ta asina aki, nan a kita e telefòn for bo bisa bo, ate aki, ate aki, ate aki. Hasi ku bo tin di hasi numa. Anto nan a yam'é pa bo kaba. E mundu ei, e realidat ei nos ta biba awe, ruman. I promé bo pensa bo ni sesenta e piko nan aki, awendia habi koran, bo sa fefelu? Ora bo tin bini bo ta pensa mi bo muri nunka. Bo no ni pensa riba e konai. Si mi papia di kuenta seguro di morto, entiero ku seter ku nan e banda di trinta aña bo ta bisa no alema aki kens te amo. Pero bo sa kon lihe tempu ta pasa bai? A tabu na sesenta. Kuantu ta falta? Kuantu ta falta? Pasa bai asina aki. Pasa bai. Ki garantia bo tin? Esaki ta tur kos den e bida aki. Bo ta ki fama ta pasa bai. Na trabou ta masha, ta mi ta direktor, ta mi ta kiko, ta mi ta kiko. Despues djei no, bo ta bai ku penshun, despues trae niun, no sa ni ken bo ta. Generashon yòn ta bin, no tuma bo lugá. Un generashon ta bin, Salomon di, ta vanida. Un generashon nobo ta bin, anto pió, si un djawe no ni buska bo drechi, el a bai pone un konseho di e gai ku ta ta akinan promé. Ai, ta e otro tempu esei ta. Ni kon, niun ta wòrdu ku bo mas. Bo ta ei? Esei ta e realidat dje bida aki. Anto, tur bo fama, kore trae bientu. Salomon di, ta kore trae bientu, ta vanidat. Vanidat! Anto bo ta mira awe tin biaha mas yòn ku bo. Anto bo ta pensa bo por muri. Ma ora bo mira edat ata di aña seis shete, di aña shete nuebe, di aña nobenta e dos, ruman, nobenta, ey, e mundu aki mi ke bisa bo e realidat ta ku e bida aki ta miserabel. Ta un par di dia bo ta yòn ku ta pasa bai. Anto esaki so no sirbi bo p'e. Kore trae biento esaki, plaser di momento. Bo a mira ni un pachi di nobenta aña ta bali nunca minda? Entonces esaki ta bida kore tras kos mas despues bo no por mas. Obviamente Bijbel ta bisa ora ken ku ta kore tras dje kosnan aki sin pensa. Bijbel di manan bobo. I te ora mi ta puntra kon hende por biba e bida aki. So, pero Dios, pero obviamente Dios. Ora bo para mira realidad tin bia bo di pensa riba dje. Tin bia tin di bisa bo e temanan aki mi no presenta nan ha. Nan ta siendo negativo. Ruman e siendo bo no por ta mas positivo awe mainta. Mi tin gana i ta. Ma mi tin bisa bo e realidad. Bo ta ei? Bo tin bo seta ruman? Bo tin bo tin bo tin bo kosnan regla? Ha? No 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 no. Mi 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 ke bo kompronde. Bo tin bo bisa no trese tema na e mes por fabor ruman. Tantu ku papia kos leuk, papia kos mi tin bisa bo kos leuk pero mi tin bisa bo e realidat. Bo sa kuanta plania kiko plania kiko plania kiko kaba kiko bo sa? Ki garantia bo tin di mañan? Bo sa kuantu durmi ayer anochi sin lanta bo mainta? Pero e meinta, pero Dios. Pero Dios tambe, ora mira kondishon di hende. Ora mira ki piká a hasi. El a krea hende pa su gloria eterno. El a krea hende pa relashon ku Dios. E krea nos pa paraiso. Anto ora Dios a mira ki piká lo hasi ku hende, e kabes ser ku nan lo baha. I kon morto lo bin pa tur. E Dios di amor no por a krusa man. E Dios ora mira e esena, e kuadro ku a pinta awe mainta. Ora Dios a mira e kuadro ki piká lo hasi ku hende, Dios di mi no por krusa man. Mi ta muchu Dios. M'a krea den imágen i mi semehansa. Mi ta Dios. Mi no ta e krusa man. I mi ke pa bo sa, tabatin un reunion way back den eternity, den eternidat. I Señor di, Mi no ta permití hende krea den mi imágen i semehansa bai pèrdí eternamente. I nos Dios ta diseñá e plan di salbashon. Despues di e fecha di defuntunan awoki, bo sa kua ta siguiente fiesta riba kalènder kristian? Pasku di Nasementu. Ke men nos ta bai selebrá ku a nanse un Salbador. Dios no a krusa man awe meinta. Mi ta bai Dios danki pa Dios mes awe meinta. Danki Señor pa e plan di salbashon. Mi ta puntra bo si e bida aki so tabata e bida aki. Tin bia bo ta puntra di bèrdat si ta bal la pena nanse. Bo ta pone mi hasta ki ventaha nos tin riba prikichi ku lora. Bo a mira chuchubi ta preokupado ku mi bia? Bo mira un prikichi ta molestia unda ta bay come, e ta ki bula den bo cura, no come bo mangonan, enfin, kra kwa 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 kwa, contento esaki. Dia ta muri en sa mes, con duro mas ki bay. Pero nos hende preocupa pa yu, preocupa cu un cantidad di cos, bibando bida di stress. Dios no a crusa man. Dios a stima mundo asina tanto, awe mente esaki ta evangelio. P'esei nos ta reuní. Esaki ta evangelio. Evangelio awe mente, p'esei mi ke bo tendé bon. Un ta kas, un ta outo, un ta frei, un ta kasá. Hopi ta buska Dios pa e kosnan aki. Bo sa? Laga mi sa, kiko ku bo haña un dia bo ta bai lag'é tòg, mi ruman. Esnan ku ta yora, Señor, manda un frei, manda un kasá, manda un yu. Tur loke bo tin bo ta pèrdè un dia tòg. By the way, as esnan ku Señor a lanta duna salud, Lázaro no aki a muri bek. Ma Dios a stima mundu asina tantu, San Juan tres dieseis, ku El a duna su úniko Yu pa tuma piká di hende. Dios a stima hende asina tantu ku Dios si mi ta bai all the way. Mi ta paga e prijs ultimo ku piká ta eksigí. I Dios ta manda, Dios ta enkarná, E ta manda su Salbador, E ta manda e Yu di Dios. Dios a tuma forma di karni i ta nansi. Beibel ta bisa, Su nòmber lo wòrdu yamá Hesukristu nos Señor, pasobra E lo salba e pueblo di su pikánan. A nanse un Salbador. Dios hasi un plan di salbashon. Plan ta enserá ku e Yu di Dios lo tuma, lo bini parsementu di karni di piká komo ofrenda pa piká. Tuma piká di Adam i tur generashon. Meskos ku den Adam tur hende a bira pekador, Hesus lo tuma e lugá di piká di tur hende, di tur generashon di Adam, i lo muri na e krus ei. E morto ku ta morto eterno, esun ku piká meresé. I paga ku su sanger e debe di piká ku ta morto eterno. Ma ken ku kere dje, pone tekst, San Juan tres dieseis, ma ken ku kere den dje, mir'é n'e krus komo Salbador, kere den dje, lo no bai pèrdí eternamente, ma lo haña kiko? Pone tekst pa mi wèmen, esei ta evangelio wèmen, esei ta evangelio. San Juan tres dieseis, pone pa mi riba nan. Pasobra Dios a stima mundu. Awe mainta Dios ta interesá den bo salbashon eterno. E miseria aki, bo ta biba e bida aki so kaba bai asina aki. Kaminda Dios i simplemente, tende Hesus aki, mi ta e tekst favorito na tur entiero awendia, Mi ta resurekshon i mi ta bida. Esun ku kere den mi, anke e muri, lo e biba. I esun ku ta biba i ta kere den mi, lo no muri nunka. Dios a stima nos asina tantu. Obviamente evangelio no ta religion. E evangelio obviamente no ta no kome, no bebe, no bisti. Obviamente evangelio no ta simplemente sanashon. Evangelio no ta kas ku outo. Evangelio ta ku Dios tin un kontesta, un respuesta, un solushon pa nos mayor problema ku ta piká i morto eterno. El a span su man i el a muri i bisa, Ta kumplí! M'a paga e preis di piká, e sanger ta pagá. Ku mi sanger m'a paga e debe di piká, pasobra sin dramamentu di sanger No tin pordon di piká. I esaki ta evangelio awe, ku si bo kere den Hesus, bo konfes'é bo Salbador, bo tende e plan di salbashon i kere den bo kurason, Kristu a muri pa mi. E ta na e krus ei no pa su mes pikánan, ma e ta na e krus ei pa e motibu di Adam su piká i mi pikánan. I si nos kere den dje, Hesus bisa e ora ei, Kere den e Tata i kere den mi. Ken ta Hesus awe maita? Esun ku tuma nos pikánan. E ta bai Kalvario, e ta bai krus ku nos pikánan. I mira kon nos ta selebrá tur e fechanan. Mi ta kaba di komprondé. Nos ta selebrá e fechanan aki, selebrá su nasementu. Nos ta selebrá Bièrnè Santu ku ta bai krus, ku ta muri pa nos. Nos ta rekordá ku ta den e graf. I nos ta selebrá en grande. Pasku di Resurekshon, ora nos Señor Hesus e pikanan a bai graf, e pikanan a bai fièrnu. Nan a keda den e graf ei. I riba e mainta ei nos Señor ta lanta triunfante. Ora e lanta for di e graf ei, atenshon awe mainta, ora Hesus a lanta for di e mortonan ei, mi ke pa bo sa, el a triunfá riba morto eterno. El a kòrta morto eterno. I esnan ku kere den Hesus awor, bo morto i mi morto lo no ta eterno. Haleluya! Meskos el a bai den graf tres dia, ta bin un momentu ku lo bo tende lanta riba. E graf aki no ta e final. Esaki no ta e ultimo lugá di deskanso, pasobra e Señor mes lo baha. I esnan ku a muri den Kristu lo lanta atrobe. Meskos ku E a lanta for dje graf, El a triunfá riba morto eterno. El a kòrta morto eterno sea un eksperensha temporal. Anto hende ku muri den Kristu awor, nos ta bai sí. Nos wowo ta sera sí, ma esei no ta e final. Esei no ta e final. By the way, den un instante bo wowo ta sera awor aki. E kurpa ta bolbe bèk na stòf. E spiritu i alma ta bolbe bèk na Dios. Bo wowo ta sera awor aki. E siguiente instante ta pa e habri atrobe i mira nos Señor bini den gloria i magestat. Mi ta puntra bo e meinta, Ta e bida aki so di miseria bo ke biba? Mi ta puntra dikon hende por nenga un oferta si Señor bisa bo, Kere den mi. Habri bo kurason risibí mi. Konfesá mi bo Salbador. Arepentí di bo pikánan, sirbí mi i bo bida agradá mi. Iluminá bo den e bida aki, un bida abundante, i den e siglo ku ta bini, bida eterno. Mi ta puntra bo e mainta, kon bin hende sabí ku rasonamentu por neglishá e oferta aki? Hende ku ta, abo sa ta sabí awe mainta, p'esei Beibel yama hende bobo. P'e awe mainta ta skuchando na radio, televishon, plataformanan soshal. Kon nos por neglishá un salbashon asina aki? Ki otro kontesta bo tin? Mi ta bisa na yera mainta, e ruman por bende bo seguro di entiero. Ken a primintí bo resurekshon? Ken a primintí bo un bida asina aki? Kon nos por neglishá un salbashon asta aki? Biba manera animalnan inferior bai. Kier mi ta puntra kon hende sabí, ku por razoná, ku ta pensa, por bisa ku un biba bai, laga un bira pasa bo forbei. Bienaventurá bo ta awe mente. Abo ta kere den Kristu. Abo ku aseptá Señor bo Salbador personal. Ku bo a mira i bisa, Señor, mi ta konfesá ku mi ta un pekador. Mi ta risibí bo awe komo mi Salbador. Bendishoná bo ta. I si bo no a dal e stap aki awe, ta tempu. Awe, si bo tende su bos, no hasi bo kurason duru. E tabatin un ladron riba e krus, e hiba un bida totalmente fatal, robes. Ma ora wak Hesus na e krus, e di, Señor, ora bo den bo reino, kòrda riba mi. Si riba ne awe mes, lo bo ta ku mi den Paraiso. Awe mi hende mi ke invitá bo, no biba e bida aki pa loko bai asina aki. No bandoná e mundu aki sin bo seguridat di resurekshon. No banda na e mundu ki si entregá bo bida kompletamente na Kristu. No banda na e mundu aki sin a habri bo kurason konfes'é bo Señor i bo Salbador. No banda na e mundu ki sin entreg'é bo bida pa wòrdu derá kuné pa partisipá den su morto, resusitá kuné den un bida nobo atraves di e boutismo pa bo ta salbá. E bida aki so bo ke biba. Anto partikularmente esnan ku den e bida aki a pasa tantu mal ratu. Tin nos bisa henter bo bida ta un bida di sufrimentu so bo biba e bida ki so bo ke biba. Mi Señor bisa bo bin, mi ke na bo eternidat. Bo wowo lo sera, ma un dia lo mira lo mira mi den gloria. Awe mi ke bisa bo ruman, ora bo wak e realidat aki, hende sabí lo bisa Señor ata mi aki. Mi ta entrega bo henter mi kurason i mi bida, Señor. Mi ta konfesá bo komo mi Salbador awe, Señor. Tur hende ku bisa awe meinta, Señor, mi mira e bida aki, awe mi ta aseptá bo komo mi Salbador. Hinsa bo man kaminda bo ta. Kaminda, hinsa bo man awe, mi Señor ta mira bo man. Tin salbashon awe den e lugá aki. Tin salbashon den e lugá awe. Bo ta aseptando Cristo komo bo Salbador personal. Señor a tende bo grito awe. Bo ta bisa mes kos ku ladron, Señor kòrda riba mi. Mi ke bisa bo awe, bo nòmber ta skibí den buki dje eternidat. Es bida aki so no. Señor di mas skohe, bo a proponé, p'esei bo te awe mainta. Tene firme na Señor. Señor ta bini pronto. Pasobra el a triunfa, el a lanta. Anto Tesalonicenses ta bisa ku e Señor mes lo baha ku trompèt di Dios i bos di arhangel, i esnan ku muri den Kristu nan lo lanta atrobe. Amèn. Ke menta tur lo lanta esnan ku muri den Kristu. P'esei awe menta, ora bo wak e realidat aki, no bandoná e mundu aki sin aseptá Kristu komo bo úniko i sufisiente Salbador. Mi ta yama nan hende ku por razoná awe, kiko otro bo tin? Si bo tin otro alternativa, bisa mi e. Si loke nos ta papia awor ta lokura, bisa mi kiko otro si bo tin mas na tinu ku esaki. Tin un hende tin un plan? Bo tin un plan mas na tinu ku esaki? Anto pió, nos a hasta selebrá e fechanan. Bo tin algu mehor ku esaki? Ken a primintí bo algu? Esnan ku ta nenga di aseptá Cristo, loke kasá ta bisa, loke yu ta bisa, ora bo morto yega, kasá por lantá bo? Yu por lantá bo? Nan lo para yora ei, nan spera un rato, no insta pareu bedera shonnan. Bo ta ei? Awe mainta, sigurá bo mes ku bo aseptá Cristo. E apòstel Pablo a bisa, no? Tur loke ta ganashi, el a wak e bida aki di Tur loke tabata ganashi pa mi, mi a konsiderá komo pèrdida. Di mi ta tin título, konosementu, sirkunsidá di ocho dia, di tur hòmber riku, di mi a traha ku mi mes man pa mi no falta nada. E hòmber di tur loke tabata ganashi pa mi, mi ta konsiderá komo pèrdida konsiderá ku e konosementu di Dios. I pa pa medio di dje mi a pèrdè tur kos, i ta konsiderá komo basura basta mi por gana Kristu. Awe mainta. Invita tur hende den e sala aki. Mi ke ta sigur ku niun hende bandona e sala aki sin entrega bo bida na Kristu Hesus. Pa niun hende bandona e sala aki sin bisa, Señor, ata mi aki. Mi ta rekonosé mi ta un pekador. Si bo ta kere si awe meinta, si awe ke asepta Kristu, bo no asepta promé. I si awe bo ke rekonfirmá bo yamado, lanta para awe meinta, hasi orashon ku mi awe meinta. Lanta para, tur den asepta Cristo, no bandona e sala aki. Si mi ta puntra, si bo ta keda sinta awe, bo ta, bo ta ki pasa bo? Anto fierno bo ke bai esni gewoon? Resa ku mi oracion kabemente, Señor Jesus, mi ta reconoce ku mi ta un pecador. I mi picanan a si mi merece, ta si mi merecedor di morto eterno. Pero danki ku bo a derama bo sanger na e cruz i muri pa mi. Mi ta rekonosé ku mi ta un pekador. Pero awe na e lugá aki, mi ta aseptá bo, mi ta rekonosé bo komo mi Señor i mi Salbador. Mi ke entregá bo mi bida. Bin biba den mi, Señor. I ora bo ta bini, duna mi lugá den bo Reino. Den nòmber dje Tata, dje Yu, Spiritu Santu. Amen. Awe mi keda para kaminda bo ta. Ruman Shorella, nos kanta alabá di un dia glorioso ta bin. Un dia grandi ta bin. Tene na Jesus. Esei ruman Rohan, mi ke bo resa un orashon final. Kanta alabansa, un dia glorioso ta bin, un dia grandi ta bin. Ku lo no tin morto mas. Anto e dia ei, by the way, laga mi sa bo, e dia ei, awe mi den mi espíritu mi ta bisa algu. E dia ei ta serka. Nos salbashon ta mas serka di nos ku hopi di nos ta pensa. It is anytime now. Tene na Hesus. Boso ke entrega boso bida kaba, no laga Hesus bai. Esnan mester entrega nan bida Bin na Hesus. No tin tempu mas. No tin tempu mas. Ta tempu pa nos buska Señor i entreg'é nos bida. Un dia glorioso ta bin. Un dia maraviyoso ta bin. Ora Señor lo destruí morto. Destruí e kosnan aki. Lo no tin morto mas, ni separashon, ni tristesa, ni doló. Amen. E bida aki. Un gran dia ta bin. Ku lo no. O Tata, nos ta sigui duna Bo alabansa, o Señor Hesus. Danki ku Bo a bolbe papia na Bo pueblo awe meinta, o Señor. Bo a mustra nos e speransa ku nos por tin den Bo, o Señor. Bo a mustra nos kon bida ta, o Señor Hesus. Manera Bo Palabra ta bisa, Yerba ta seka i flor ta marchitá. Ku un hende ta mesun kos ku e yerba i e flor ei, ma Bo Palabra lo permanesé pa semper. Danki, o Señor Hesus, ku den Bo nos por tin salbashon, o Señor Hesus. I awe meinta, o Señor Hesus, Un biaha mas nos kada uno a rekonosé abo komo nos Salbador, o Señor Hesus. Tin a bolbe bis'El i tin a hasi'El pa promé biaha, o Señor. I ta nos orashon ku bo por skucha kada uno di nos su orashon, o Señor Hesus. Kon nos ta deklará abo, o Señor, komo Señor i Salbador riba nos bida un biaha mas, o Señor. I awe minta, o Señor, nos ta pidi Bo pa e siman ku nos bai drenta den aki, o Señor Hesus, ku Abo laga Bo protekshon riba nos, o Señor. Ku Abo, o Spiritu Santu, por guia nos i ta ku nos den e siman aki, o Señor Hesus. Laga Bo pas, Bo grasia i Bo miserikòrdia Kanda ku nos di awor i pa semper, o Señor. Danki nos ta pidi Bo i nos ta bisa Bo den e nòmber poderoso di Bo Yu Cristo Jesus. Amen. Amen, O amen. Dios a bon. Invita bo djarason anochi nos Bijbel study. Un dje temanan asina bunita i profundo. Kon desaroyá un relashon profundo ku Dios. E rumannan wòrdu bendishoná pa tres siman kaba. I mi ke bisa bo, e beliu Dios ekspresiando Dios na un nivel mas profundo. Awe mi ke bo kanta di dos estrofa, pone di dos estrofa segun nos a termina awe mei, nos ta dispidi ku e pas di Dios keda ku bo. Propone den bo kurason awe meinta ku ora e Señor manifesta, bo ta kla pa mira e bini. Lo tin mas preocupacion, no mas morto ni dolor, no mas pena, mas tristeza, ni mas llanto y division. Y pa semper nos lo ta cu Hesus. Nos gran ruman, oh ki gran dia glorioso lo ta, ki gran dia lo ta, ki gran dia lo ta, ora Cristo mi mira, cara a cara mi tope. Esun ken tur mi ta debe. Lo e tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku mi stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta, ki gran dia lo e ta. Ki gran dia lo e ta, ora Cristo mi mira, cara a cara mi tope, esun ken tur mi ta debe. Lo e tuma mi na mi man, mustra mi esnan ku mi stima. Oh, ki gran dia glorioso lo e ta. Un bia mas, ki gran dia lo e ta. Ki gran dia lo e ta. Ora Cristo mi mira, cara a cara mi tope, esun ken tur mi ta debe. Lo e tuma mi na mi man, mustra mi esnan. Pa